Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, teknologi masa kini. Di video kali ini kita akan bahas keyboard barunya Rexus, yaitu Daxa M64 Ultimate. M64 itu udah ada yang klasik dan rilis di awal tahun ini ya, dan pernah kita bahas juga bareng sama M61 pas cobain alu case-nya mereka. Jadi ini versi upgrade-nya M64 dan lumayan banyak juga perubahan yang dikasih. Hal yang paling mungkin kelihatan adalah dari connectivity. Yang lama itu yang klasik adalah wired doang, sementara ini tuh udah bisa wireless. Gak cuma itu aja, nanti akan kita bahas, langsung aja masuk ke videonya. Oke, jadi kayak gini look dari M64 Ultimate. Sebetulnya mirip banget ya sama versi sebelumnya. Dari layoutnya masih pakai 60% plus arrow key. Masih sama komentarnya soal ini, gue suka karena dia punya arrow key itu kepake banget. Tapi di satu sisi untuk compatibilitas dia punya keycaps itu agak susah cari keycaps di pasaran ya, keycaps aftermarket itu, karena shift yang sebelah kiri ini ukurannya 2U dan di sebelah kanan ini 1U. Dimana biasanya itu kan shift yang kiri ini 2,25U. Jadi itu harus jadi concern juga sih. Keyboard pre-build pertama kali yang gue pegang udah pakai cari profile keycaps. Ini nice banget sih. Untuk material keycapsnya di sini pakai PBT die-sap, jadi untuk legendnya di print, beda dengan double shot yang legendnya itu diinjek dengan plastik yang beda. Build quality-nya menurut gue oke lah, lumayan tebal, which good. Surface-nya juga ini tipikal yang bertekstur khas PBT gitu. Kalau ABS kan itu lebih halus ya. Dari legendnya untuk gue pribadi lebih suka kalau fontnya itu dikecilin lagi. Terus ditaruh posisi itu agak di ujung kiri gitu ya, jadi akan lebih elegan dan akan lebih clean. Bahkan sampai ke sub legend yang di ujung kanan ini yang untuk ganti-ganti dia punya LED pun masih dibawa di sini. Padahal gue kayak gemes banget gitu, kayak semuanya udah clean tiba-tiba ada dia. Lu tuh nggak diajak. Overall untuk keycaps gue impressed banget dan gue sangat appreciate untuk Rexus yang udah mau bikin keyboard pre-built dengan cherry profile keycapsnya. Lanjut kita bahas ke connectivity dulu. Jadi ya di sini dia tuh ada 3 connectivity, bisa wired, bisa dongle 2,4 GHz dan bisa Bluetooth. Tapi kita nggak bisa ganti-ganti modenya itu lewat switch fisik di keyboard ini kayak let's say Keychron gitu ya. Dia kan bisa tuh ganti wireless lewat dia punya switch yang ada di kanan kiri. Nah di sini tuh switchnya cuma satu untuk nyalain dia punya keyboard aja. Cara untuk kita bisa akses Bluetooth, terus dongle dan wired adalah lewat function tombol. Si Rexus itu udah nyiapin untuk di FN, Z, X, dan C itu untuk mode Bluetooth. Jadi kita bisa pairing langsung 3 device. Kita tinggal hold aja 3 detik untuk kita bisa pairing. Terus FN plus V itu kita bisa pindah ke mode wirelessnya dia yang 2,4 GHz. Dan kalau misalnya pengen ke wired kita pakai FN plus B. Pokoknya semua kombinasi itu kalian bisa lihat di manual booknya dia, itu udah tertulis dengan jelas. Untuk dongle-nya dia gue sedikit ada keluhan karena keyboard itu nggak ada tempat dongle dan si dongle-nya juga nggak ada sesuatu yang bisa menunjukkan kalau itu punya si M64 Ultimate ini. Tapi untuk performance dongle 2,4 GHz gue nggak ada masalah sama sekali. Gue bisa main game FPS dengan lancar jaya, padahal gue pakai mouse wireless yang pakai dongle 2,4 GHz juga, dan aman sih, nggak ada interference. Nah terus yang menarik lagi dari keyboard ini, mereka itu kasih 2 opsi merek switch, yaitu Jwick T1 dan Gateron Pro Milky. Ada yang yellow, ada yang red. Jadi yang Jwick T1 itu untuk yang tactile, sementara untuk Gateron Pro Milky yellow itu untuk linear yang 50 gram, dan untuk Gateron Pro Milky yang red itu di linear 45 gram. Gue pribadi pilih pakai yang Jwick T1 yang tactile ini, dan ternyata sih gue tetap lebih suka linear ya untuk saat-saat ini. Tapi menurut gue ya, Rexus boleh juga lah kasih opsi kayak gitu, itu menarik sih. Untuk housing si Jwick T1 ini solid, sementara untuk Gateron Pro itu kayak smoky gitu. Jadi kalau pengen pakai RGB ya akan berasa di Gateron Pro. Kalau di Jwick akan sama aja gitu, kayak ketutup, nggak terlalu kelihatan. Plus minus ya, karena kan gue pribadi emang nggak pernah pakai RGB di keyboard. Cuman jadi kayak ada beberapa fitur indikator-indikator yang nggak optimal kalau pakai si Jwick T1 ini. Ditambah lagi dia punya keycaps juga ini nggak shine through. Jadi nggak kelihatan untuk indikator LED. Di sini tuh menariknya karena dia bisa FN plus backspace untuk ngelihat indikator baterai. Jadi 1 sampai 0. Ya semakin ke 1 itu berarti baterainya semakin tinggal dikit. Terus kalau misalnya udah mau habis kayak kurang dari 20%, akan ada kedip-kedip merah di backspace, tapi itu nggak kelihatan. Balik lagi ke switchnya, jadi untuk kedua opsi merek tadi, dua-duanya itu udah dikasih preloop ya. Preloopnya juga ya lumayan lah tipis, dan gue pribadi pun udah nggak mau ngeloop lagi. Masih ada ping sedikit
ya, tapi nggak kedengeran sih kalau di mic harusnya. Udah nggak terlalu scratchy juga. Jadi menurut gue sih ini udah cukup, nggak harus di loop lagi kalau gue ya. Untuk Daxa M64 Ultimate ini dia pakai plate itu polikarbonat, sementara yang di M64 Classic itu masih pakai aluminium. Nah itu juga gue sempat ada komplain ya, karena dia punya aluminium itu nggak konsisten di beberapa part, jadi bikin switchnya itu kurang optimal bottoming in bottoming outnya. Cuman kalian itu pas M64 Classic juga bisa upgrade ke polikarbonat karena dijual terpisah. Sementara yang M64 Ultimate ini ya udah kepasang si polikarbonatnya di paket pembeliannya gini. Enaknya pakai plat polikarbonat ya konsistennya tadi, terus dia juga bisa ngaruh ke dia punya sound profile-nya, terus juga ngaruh ke typing feel juga. Walaupun di typing feel karena dia itu masih pakai tri-mount, jadi kayak nggak terlalu ngaruh gitu. Ada beberapa part yang stiff tentunya. Jadi gue suka polikarbonat di sini sih lebih ke konsistennya aja. Untuk dampener kita juga udah dapat platform dan dapat cast foam juga untuk ngurangin hollow di keyboard ini. Dan ini sih lumayan berhasil menurut gue. Jadi padat dan ditambah juga sama ada baterai untuk ngurangin space kosong di dalam si keyboard ini, itu ngebantu juga sih. Untuk dia punya PCB di sini udah hot swappable 5 pin universal dan udah pakai soket Gateron juga dan south facing. Dengan catatan di Escape dan di angka 1 itu dia masih not facing, cuman ya nggak masalah juga sih karena di situ nggak bikin interference juga di row atas itu nggak akan ada. Ya jadi itu sih untuk si Daxa M64 Ultimate, menurut gue lumayan enak out of the box dan kayak gini lah untuk typing test dari keyboard ini. Untuk harga launching keyboard ini di 21 Oktober 2022 adalah di 1.021.000, dan untuk 40 pembeli pertama kalian akan dapat gratis coiled cable-nya Rexus. Kalian cek aja langsung, linknya udah gue taruh di description box untuk dapetin coiled cable, lumayan. Untuk harga segitu menurut gue ini sangat make sense. Kita udah dapat 3 connectivity, dapat keycaps seri profile PBT, dapat typing feel yang udah lumayan enak out of the box, terus kita dapat plat polikarbonat juga. Keluhannya tadi soal dongle, ini kalau ada tempat dongle akan sangat berguna banget. Terus untuk dari desain keycapsnya kayak, ya kan lu keycaps udah ganti nih profilnya, lu kenapa nggak ganti sekalian desain keycapnya sih, kayak ini dibenerin sedikit lah. Padahal kan kemarin juga ada beberapa yang komen juga soal hal itu. Oh ya, keyboardnya itu udah ada software, dan software itu bisa diakses lewat dongle dia, jadi nggak usah ribet colok-colok wire-nya gitu. Jadi ya overall ini keyboard nice banget, gue bisa rekomendasiin ke kalian. So segitu aja untuk video kali ini. Thank you untuk kalian yang udah nonton, dan kalau suka boleh like, share, dan subscribe. Gue sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.